Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Imbag, tanasabat ka dito'y dalan. Masigurado ka nagswildo ka. Mangted ka man iti kwartam, anak ka. Isardeng yuman ngamin ti bisyo yu asugal nanang. Naglaing kayo amakitong its, kananya pa'y dita asugal. Day talahang matipagliwliwa ka. Ipari tsukit din. Apay, milyon ay ati itay-tayak. Uray basit, numaurnong, ato day jay nanang. Ay mangted ka kiding. Itid mo man amin kan ni bakit mong. Saan ko nga itid amin, nanang? Anya iti kwartak no itid ko amin kinibakit ko. Iso nga ikanak, sakbay nga yentrigam kan ni bakit mo, ti kwartam. Ay, halaman langan. Ngam kastay ko na ako na. Saan nga iti sugalan ti papanan nyo? Isardeng yung ti agsugal. Kasano ang makasubutak ngay no isardeng ko? Naladaw ka mo't ita. Ada ka din na panam sakbay ang nagawid ka? Ape adamagim no ape analadawag. Agat atap ka di? Saan mo't lakay? Dinamag ko laang mo't. Tasaan ka mo't asigod akasta. Di ka kumamot agbalin ama nagatap launay. Da kaya ti kasta. O sige, lipata mong ti dinamag ko. Sa anak mo't nga agat atap. Ina ko naggautamangan tayon. Nasaysaya at pa'y. Saan kat atila damdamagam? Saan ko nga ulitan ti agdamag? Ayan ni Lenny. Ada ija kwarto na. Ada ngamin homework na. Oh, apay analiday ka, friend. Saan ka matasigod akasta? Kuha amin, friend. Ada nagbaliwan ti asawak. Idi damagak no apay analadaw asim mangpet. Maditi sungbat na kanya. Saan nga taan na banno? Iso ang maditi pa nagsungsungbat na ako nam? Anya ko mati nakabannugan na. Madlaw ko ngamin, asaan akas idin ti iiliwan na kanya. Agpaliiw ka. Ama ka no damat makagapo, friend. Di na pa'y iyawat amin asweldonan. Anya? Ni James kat ititid namat amin asweldo na. Baybay aklatan Tako na namot a pocket money na kamo ti daduma. No ni James ti kasta adi na itad amin asweldo na. Aga tapaklakit din. Mami, apay apasaray awan ni Daddy. Ama no da inaramid na. Iso asaan manan asimangpet, anak. Madlaw ko ano agawid. Kasla saan amailiw ka data. Saan man? Nabannog la siguro. Iso akas jay. Apay nga idi, Mami. Uray nabannog. Kat naragsaklatan no sumangpet. Nadlaw mo matgayam dayta, anak. Wen Mami. Adda pa'y jay, adda kami ijerwar. Adda imawag. Kat inawagan na iti darling. Ha? Pudno ka di dayta, anak? Wen, Mami. Kunak nga rod no sikat imawag. Ngamjakmat nang nga inawagan na ka iti darling. Bakit kunanamatkan ka, Mami? Kunak no mabayaganak nga aguray kan ka, darling. Inuray ko pa'y mat ati dismissal mi. Sakbay arimuarak. Amo ka din ibakat mo nga da relasyon ka? Apay ko mga ibagak. Inton nagreklamo, delikado tan. Siyak nga minti mo na akaayan-ayat mo. Apay nga isutin ka laysam. Sikamat ngamin. Sinaktam tiriknak. Kunam nga break tayo din. Iso nga yung kasar ko ni Jenny. Ay, idi ngamin napanak ijay abroad. Kunak numalipatan ka. Saan mo't gayam? Ngamin, di nakmatin ka sa artisalbag anigro. Ay ayatan kalata, itilikodan ti amin. Uray siyak, ay ayatan ka mat. Iso nga inawagan ka, apama na simang pata. Mami, kasangay mo. Ngam apay asaan ang nagawid ni Daddy. Jakman amo, di pa'y imawag mat. Inawagam ka din ni Daddy, Mami? Saan, anak? Pinaliiw ko, numalagip na ti kasangay ko. Ngam talaga analipatan na ni Daddy. Awagak man nga rod. Adakan ka dayta, anak. Uray saan ang nagawid? No kinablaawan na ka kumamat.
Saan akon anapatagkan kwa na? Nabayagan anadlaw ko dayta. Dinamag mo kumaan no apay, mami. Agpungtot ngamin adagos no agdamagak, anak. Hello, Daddy. Ayan mo ka dita? Andak, dito'y trabaho ka, anak. Andak ka di bagam? Ha? Iti kastoy nga oras? Ada ka iti trabaho? Dito'y ayan ti destinok ti kahit ko asawan. Nakawag ka man. Ay, Daddy, awan ka diti malagip mo ita nga aldaw? Ha? Anya ka dito nga aldaw? Lagipam ano, anya nga aldaw ita? Imbaga ka din ni mami, nga awagan na? Saan, Dad? Sige. Bye, Daddy. Inawagan na kakaditi asawang, apay kasta kilangam. Inidapta anak ko ti cellphone na. Madama pa'y ngagsasarita kami. Itaman pa'y nga umawag ti anak mo. Sige, tagawid akpay. Apay nga agawid ka, katrabiin. Saan ka nga agawid? Ang mga nuwag sakit tinakam ti anak ko. Masapak to nga umahinton bigat. Anya? Kabutang mo ti anak mo? Saan ko akabutang? Diyak kayat agumura kanyak. O sige, tama pa anak pa'y. Sinalbag na gigay nga agina. Isuda ti kainagaw ko kinisan. Anya nga tati aramidak. Tapnuguraan ni Samday Jay a Jenny. Masapul amang panunutak iti adtang. Tapno mabukudak ni Sam. Anya nga ta tinagkurangak ka ni Dadim. Apay adakkel tinagbaliwan na. Uray itala kumakasangay ko analagip na. Ha? Mami? Sino nga tati umay ita? Katrabiin? Siya kun timang lukat anak. Mabitlaan. Happy birthday, Bakat! Oh, awatam da ito'y sabong kin cake. Ada ka! Kunak nalipatan ako na. Mailiw ako na ikan kalakay. Arakupan ka man. Awan samot ni Sam dito'y kampo. Sumangpat inton madamdama, Commander. Sa balin tinasumok di gayam mo. Kanayon apumanaw dito'y kampo. At ang amin apartment na iti asidag, sir. Paggastusan na pailaing ti apartment. At alangaru din pagturugan dito'y kampo. Ay, huwag nga ron, sir. Madamdama lang, danday jay. Standby tayo lang. Urayan tayo ti order. Ang mga no ma-deploy tayo iti sabali nga isla. Maisabak tayo ka di manan, sir. No kumaro ti parikot, may papan kadag iti rebelde. Kapilitan amapan tayo ijay. Nagsapa pa ilaang agrub-rubot kan, lakay? Pimanawak nga minidya kampo. Ang mga no sa pulendak. Kasta ka di? Mabit lang nga rod, taitimplaan ka iti kape. Ada na pudot, ada no. Anya ka di nga oras nga agriing ni Lenny? Riingat laangan. Naladaw nga min anaturo, gapoy ti assignment na. Saan ka unay nga agdardaras? Diyak kaya ti maladaw. Ha? O sige, ingka pa nga rod agpakada ka ni Lenny. Sigurado asapulan na ka nung makariing. Lenny anak, ina ko niti trabahok. Daddy, imay ka dito isilad ko? Umayaklag pakadakin ka anak. Ina ko niti trabahok. Naladaw ka si mangput idirabi Ita, nagsapa ka apumanaw. Apay ngay, Daddy. Saan ka da pinatgakon tikid daw mo nga umayak? No saan ko akinid daw? Saan ka nagawid? Agawid ak tumanen. Agpakadak pa iti boss mi. Sige, ina ko na naka. Bye. Basta ikarim ha. Agawid ka manen, Daddy. Wan anak, promise. Agawid ak tumanen. Sige, babayan. Imbagta na sapa ka asim mangpat. Ay nadyak nakaturturo. Tag may saak dito apartment. Isungarod na nasapa kasi mangpet.
Tado magasak pa dito eh. Sakbay ang mapanak ijay kampo. Api ngamin anapan ka pala ang ijay ayan ni Jenny. Uray napanak, tas si kamat ti ay ayatek. Napanak lang, tapno saan agumura ti anak ko. Apay no alaam-laangan ti anak mo dito sidong ta, darling. Isina mo ni Jenny. Panagkunam ka di, kat kayat ni Jenny ama isina kan kwa na ti anak mi. No apay ngamin nga inkasar mo day jay a babae. Amomon ti makagapo, saan ka di? No saan ka apim manaw? Adayo kuma, nga ingkalaysak ni Jenny. Ada ibagak, ngam di mo ibagbaga nga indanon ko kan kagayam. Anya ka direta? Sakbay nga ibagak, adaman pa'y damagak. Kurang ka di pa'y itad nila kay mo kan kasweldo na? Talaga akurang, friend. Ada ka no apartment na itiruwar ti kampo. Kasta ti ko na nila kay ko. Ha? Aping ag-apartment? Adamot pagturugan da iti kampo da. Day tamat nga rin tidak kala pagsidsid na awak. Nabayag ka din day diyang apartment na, friend? Ay, tsaka mo, saan nga ta nagsinublianda ka ni Joanne? Sigo da kayan ayat na? Ha? Apay, simangpot ka din day diyang manipod iji abroad? Wansaman! Sinapol na kaitay ni Commander, bro. Ingka agpakita kan kwa na. Anya timbagam anapanak? Basta imbagak, asumangpot kamutlaeng. Sige bro, agpakita ak. Tapno di na ibaga, anag-awulak. Sapay amangan no adda order, amapantayo ka no iti sabali nga isla. Ijay ka di kanayon apapapanandag iti rebelde, bro? Huwag nga rod, bro. Delikado nga rod, no sumabak tayo manen. Sapay ti platon tayo ka no, ti medyo agbayag ijay. Ijay ka di ti sumaruno a destino tayo. Day tamat ti ko na ni Commander, bro. May kantayo iti duang aldaw, amapan kadag iti babalay tayo. Iti may katlong aldaw, agrubwat tayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasaganan tumatan ti military truck apagluganan tayo. Awan ti maladaw. Yes, sir! Sige. Sige, sagana tayo nga rin. Agawid ka kadi ijay lugar tayo, bro? Un, bro. Siga, di ka agpakada kadag iti aginam. Ay, yawag kong tulangin, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta gayam. Ijay gayam tinaggapuam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Huwag bro, apay, di kagpakada kadagiti aginam? Yawag kong tulangin, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta. Ijay gayam tinaggapuam. Wen, bro. Isu asaan na masapol ang mapanak pa ijay. Ni, apay nga ron nga agrubrubuat ka arumwar. Papanamay. Andala papanak, bro. Ingkan iti papanan. Tamapanak matan iti papanak. Sige nga rod, bro. Sang butak ti umon abos. Tapno makadano nakadagos ijay lugar tayo. Mailiw kan samot unay na, bro. Gagangay na, bro. Nabayag adyak nagawawid. Agrubot tayo. Tayintag pa siya. Sakbay ang ma-deploy kami iti sabali nga isla. Anya? Mabayag kayo ka di ijay, darling. Amang ano ijay kami na may destino. Agmay saak dito apartment. Pagsaritaan ta day tayo ijay restaurant apapananta. Intag pa siya. Tadwala nga aldaw tinaitad a time out mi. Kasta ka di. O sige nga rod. Intapay agpasyar kan mangan ijerwar. Diyak ko nagluto ag-take out talaangan iti kanan tanto dito apartment. Sika no kasta ti kayat mo. Adakan lakay? Huwag bagat. Ngamlading itak. Duwala ang aldaw ti time out mi. Mapan kami kano iti sabali nga isla. Ijay ti pakaidistinwan ti platon mi. Kaya't mo asawan. Umadayo ti destinasyon mo, lakay. Huwag nga ron bakat.
Sapay ado kano ti simbang bay ijay a rebelde. Ano kasta? In kayo makigubat? Pag madyan matikas ta trabahom lakay. Anyangay nga rod bakat. Isu nga rod ti trabaho ka. Timang salwad iti pagilian tayo kontra kadag iti kabusor. Agan-anad kanto akanayon ijay Ay na, di ka kadiagdanag bakat. Kanayon nak nga agan-anad para kan kadag iti anak ta. Di mo liwliwayan ti agkid daw iti panarabay ti Diyos. Mami, nakitak matikadwan ni Daddy a soldado. Ni uncle mo James, anak? When, Mami? Nagkuyog na nga ni Dadim anagawit? Apay nagsubli adagos ni Dadim? Saan, Mami? Nakita ka kasangsangpet na. Taad daawit na abakpak. Kasta ka di? Amahan no nagsinublat da nagawid. Kasta nga ta, Mami? Nalabit, anak. Adda ka din nila kay mo? Iso anak itsanda ka matgaya man? Ha? Nagawid laang nila kay ko iti kasangay ko. Ngam nagsublimat laang iti kabigatan na. Nagsapa nga rod nagsubli. Kayat mo asawan. Saan nga may nagpakada-kada kayo ka ni Lenny? Nagpakada? Apay ko nga nagpakada, friend. Kunangamin nila kay kong pinalubusan idati commander da nga agawid. Takalpasan ti dua nga aldaw, mapanda ijay Mindanao. May deploy da kano ijay. Delikado nga rod na may deploy da ijay. Apay nga mo timbaga ni Sam idinagawid. Kay bagbaga kano ni commander itay bigat gayam. Kasta? Apay asaan anagawid ni Sam? Nabanuga ka nagpasyar, darling. Agidak pa'y Sana bali, tadamot in take out tama kan? Ay, darling. Masapol nga agawid ka pa ijay lugar tayo. Numabayagan kami ijay Mindanao. Awan kaduam dito Basta kanayon kang umawag ha, darling. Kan ipawitan nak iti kwarta. Taawan pagsapulak dito Awan matan trabaho. Ariglado, darling. Aginanakan. Tawagak pa iti anak ko. Agpakadak. Ibagak amapan kami iti Mindanao. O sige, darling. Maturugak pa ya. Tanabanugak iti panagpasyerta. Umay kaadagos ha. Apaman amaawagam ni Lenny. Agida ka iti arpad ko. Hello, Lakay. Kaano ka dito ipapan mo iti Mindanao? Nagawid ka kumapay mo't dito'y sakbay amapan ka ijay. Kagap-gapok dita saan ka di? Kasano ti pannakamom? Amapan kami iti Mindanao. Imbaga ni Imelda. Mabayag kayo ka di ijay? Day tamat imbaga ni Commander. Amang ano ijay ti sumaro na destino mi. Kasta ka di? Agan-anad ka nga roda ka na yun, Lakay. Wen, uray saan mong ibaga. Talagang agan nadak. Ayan mo nga rod ita. Kat dito'y kampo Sa dino pa'y kuma? Kunak no da ka iti apartment mo. Ha? Sino tinang ibagakan ka nga da apartment ko? Ha? Kasla na damag ko ngamin nga ada ka no apartment mo. Sana bale. Basta aganad ka, Lakay Sige, bye. Oo, apay anak kalupangat ka. Ada ka di parikot. Ay, kasano anaamuan ni Jenny nga da apartment ko? Maan-ano ko maamuan na nga da apartment mo. Kabutan mo ka din ni Jenny. Saan ko akabuteng? Ngam no agdarom, madaksanta. Ang mga no umanay pa'y apakaikatak iti trabaho. Inton makaawidak ijay lugar tayo. Si putak tigaraw na, no napudno matlakan ka. Basta saan amadang rante anak ko Apay ko maadang rak ni Lenny. Kita agman no talaga anasing patiin kalay Sam. Makamu ka. Mapan kamin inton bigat. Inton bigat kadimat ti panagawid mo ijay lugar tayo. Anya pa'y ngay. Jakmat kaya tagmay-may sa dito Naawat kong timpawit ni James. Naawat mo ka di matimpawit ni Sam nga asawam? Saan pa, friend?
Saan pa yan nagpawpawit? Inawagak idi, ngam ko na nga awan ka no ti signal, iji papananda. Saan ka no ang makatext no makaawag? Saan mat akanayon nga dada iti bantay? Pasaray sumalog da kano mat iti main camp da? Ay, diyak man mo, friend. No saan ko nga awagan? Saanan nga umawag? Umawag mat nila kay kuno makasalog da manipod bantay. Saan ko nakulkulitan? Tagungat mat ngamin. Diyak kayak nga agpungtot. Kasano ti biyag yung nga agiina? No saan ka nga agsusweldo? Day tangarod kat. Makapaawan ganas. Agpaspasen siya aklaang, friend. Agdaak iti asidag ti pagadalan apang isursurwan ni Jenny. Si putak man. Didak man yaw, tanakamaskan na kasanglasa. Ni Jenny ti makita. Adda imasidag a maestro. Na, agkat katawad ang agsarsaritan. Picturak man ida babaan iti cellphone ko. Irwar ko ti cellphone ko. Adeta, naalaak ida iti ladawan. Isend ko kinisang. Sigurado lakit di. Apagbabaw yan na ti panangikalay sana kinig Jenny. Bro, apa nakarupangat ka amangkit kita dita cellphone mo? Kita man to'y ladawan nga insend da kanyak. Kita akman? Ay na. Rinabak siguro ti lalaki. Isung agkat katawa da. Ti balang kantis a babae. Adda sa bali akarin rinabak na. Awan mo ti madingar aramiden na, bro. Agkat katawa dalaan. Awan ti madingar aramiden da. Taaddada iti pagadalan. Ngem no ngay awan makakitkita kadakwada. Siguradong adda milagro ang mapasamak. Saan mat siguro, bro? Amok ni Jenny, manipod pa idi. Nasing pati asawam. Idi dayta. Ngem di mo amuitan, ta di mo matbambantayan. Nagpawit ka din ti anak ko. Para mananakman mo't iti sweldo ti anak ko. Umunag kayo pa'y at agkape kayo, nanang. Nabayag asan nga nagpawpawit ni Sam. Anya, apay kumasaan nga agpawit. Mangtod kakit din, tawan pulos kwartak. Agpayso ti ibagbagak, nanang. Saan nga agpawpawit ni Sam? Ay di nakimutan, ta sweldo ti anak ko dayta. Ikan kayong tulangan into nagsweldo ak, nanang. Talaga ngamin ang nakalipatan ni Sam. Umunag kayo at agkape kayo, pay. Ay saan akapitim mayak? Ala, ibingayan nak iti sweldo ni Sam. Ladingitak, nanang. Ngamkas na kunakon. Talaga asaan nga agpawpawit ni Sam. Inak man laangan no awan mo't lamaitan mo kanya ka kwarta. Oh, nana, da kayo mat ti masabat ko. Anya ti parikot nyo, dumayamudong kayo mat. Sikamot dayta. Saan ka di nga da kay iti abroad? Simang puweta ko, nana. Ay, mabit lang. Ikan kayo man iti kwartayo. Agpaiso? Ikan ka kiti kwarta? Wala na. Kwarta lang ang data. Ay, mabit lang ha. Mangirwarak iti bag ko. Oh, adayta na. Igatang yung iti lipstick yo. Pagpamanicure yo, tapno agnanayon ti pintas yo. Ay, imbag pa ikan ka, tama ikan na. Ngam jay balang kantis a Jenny. Imot day jay ang babae. Di kayo madanagan. Basta da kwarta, ikan kayo. Sus! Sigala ko man tinagbali na manugang ko. Saan aday jay a babae? Agsagana kayo. At da kano nakita dagiti kakadwa. Anak adidillaw titigtignay na iti may kadwa abantay. Maisabak tayo man nga ruden, sir. Uray ko ma. No dinadadagsan mat dagiti awit tayo ang armas. Ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada tayo, bro. Ne, mabuting kansamat, bro.
Uwan bro, ngam iti amin aganwat tayo. Kidawan tayo latta, ti panarabay ti apo. Pudno dayta. Masapul mo't ngay kamang tayo iti apo ti amin. Tagas pangarigan no awan gasat tayo. Sumaklang ti kararwa tayo kenkwana. Ala, isagana yon dagiti armasyo. Sigurado, agtudo manan iti bala no makadanon tayo jay. Amin tayo kuma soldado, ket adda bulletproof vest tayo. Kumaa, nagmayatin ngay no amin tayo ket adda kastana. Nataltalged tayo kuma. Nakitak ni John iterwar ti campus ti pagadalan. Ha? Adda dito'y Pilipinas ni Joan? Madlaw ko kat adadanag mo. Apay ka di, kat nagkalaysa kayo mat kini Sam. Kukwa mo ni Sam. Awanan maaramidan ni Joan. Adamin may sa arabi nga agtagtagainap ni Sam. Awawagan na tinagan ni Joan. Katriniing ko. Anya? Dinamag mo kumaano apay nga awawagan na ni Joan? Dinamag ko nga rod. Ngam nagungat adagos. Narugit ka no ti utak ko. Saan matasigo da kasta nila kay mo? Saan ka di? Diyak man mo. Managpupudot mo tan ni Sam. Saan ko ang susgaan nila kay mo Ngam itiimbagam amapaspasamak. Agah tapakon. Hello, nakaawag ka mat, anak ko. Makit-kita yo ka din ni Jenny, nanang. Oray jak makit, kita day jay abalang kantes. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat. Talaga balang kantis day jay babae. Nanang, da kayo ti pangipawita kiti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Uwan, anak ko, ariglado! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Oray jak makit kita day jay abalang kantis. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat. Talaga balang kantis day jay babae, nanang. Awan gayam, pawitang kayo iti kwarta. Ikan yun ni Lenny, ngam tiyo ikan ni Jenny. Agpaiso? Ipawitan na kiti kwarta? Wala nang, ngam tayo na ako na. Saan yung ikan ni Jenny? Ay, ariglado, anak ko. Uray siya kung ti agawat iti ipawit mo. Bayam day jay na balang kantis. Imot day jay. Sige nanang, manipot ita. Urayan nyo iti binulan ti ipawit ko. Ay, wan! Ay, day taman ti soldado nga anak ko. Awan ti kaskan ka. Ha, the best ka. Lola, da kayo matgayam ti masabat ko. Nainbaga bigat yo. Ikan nakakaditiin na iti kwartam. Well, Lola, ni Daddy ati saan amang mangtad? Ha, kwa. Ikan na kanto siguro, no madanon. Sige, dada papanak. Agur oray dagiti kakadwak ijay. Sige, Lola. Inak pa'y mat ijay pagadalan mi. Bye, Lola. Sige. Ikan mo ti inana. Apay ko mga ikakpay. Pagsugal ko kit din Ikak to. Numangabakak iti ado. Delikado sa amat tinakitak, friend. Anya ka di tinakitam. Idinagkaangkas kayo iti motor ni Sir Darwin. Nakita nga in video na kayo ni Joan iti asidagtigate. Ha? Wala. Sapay kalaat nga dalimabas nga ubing. Kat kalaat ang nagpreno ni Sir Darwin. Naarakop ko tilikudan na. Ay, nakita nga isursurot na ti cellphone na idisumungad kayo. Kan idibigla ang nagpreno ni Sir. Ang mga nuday di babae iti makagapu iti ilalamiis ni Sam kanyak. Madisamot da ito yan, friend. Nadalus ti konsensyak, friend. Nakiangkasak laeng tamaladaw akon. Asino nga ti umawag? Saan mo't anak ka phone book kanyak? Kabarbaro ang number Song batak man ket di.
Hello? Sino da itoy? Kunam siguro na siya tilalaki man niya. Balang kantis ka, babae. Anya ka di ti sasawa mon lakay. Awan ti madi nga aramid ko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti aramidam dita. Awan ti madi nga aramid ko. Patsanak ko ma. Saan ka na makapaglibak? Adda pamanagnag ko. Anya ko mati pamanagnag mo. Awan ti dakas nga aramid ko kunak manan. Amo ti Diyos da ita. Saan mo nga iraman ti Diyos iti kinadakas mo? Amo ti Diyos, no asino kada ti agar aramid iti dakas. Bye! Hello, darling. Anya ka di ti makunam ita. Nasingpet ka di ti asawam. Inawagak, kat pinagsasawak. Anya ti kunana, idi pinagsasawam. Nadanos ka no ti konsensya na. Tawan ka no ti madingar aramidan na. Awan kunam ka di pay laang. Inarakop na pa iti kinaangkas na. Sinalpag kiti deja babae. Balang kantis. Kat, kumusta ka ditan? Adda kami pay lang iti bantay. Pasaray, adulat na ti ka-enkwentro mi a rebelde. Agan-anad ka Ayun gayam, nagkita kami kininanang mo. Inikak iti kwarta. Ay nakastaon ay tiragsak na si ka. Pinawitak. Imbaga nga ikan na ni Lenny. Naalak mo tan timpawit mo kanya, darling. Thank you. Saan tayo pa makasalog? Urayan tayo ti helicopter amang yag iti abasto tayo. Sapay saan tayo akabisado dito'y bantay, Commander. Ang mga lulibatan da tayo ti kabusor. Isungaro da saan tayo abasta rumrumwar iti sarikad-kad tayo. Awan ti rumwar ngagmaymaysa. Wen sir, matungpal ti bilin nyo. No adda sumunga da helicopter, sigurado aday jayan ti umemangyag iti abasto tayo. Amangan no adda manan rebelde iti asideg, Commander. Isungarod nga agridam tayo anaimbag. Awan mat ti makitak dito'y larga bistak a rebelde iti asideg. Si kamat gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adamang padpadakas kanyak. Ngamsapay ko matakasyan ti Diyos, kat agnakam no asino man day taatao. Tibiyag dito'y lubong, kasapulan ti sirib, tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adamang pardaya, kasta ka di? Makuna ka di, apanang pardaya. Nupod no nga adda aramid ti tao, amadi. Kadwa na ati tao, amadi ti aramid na. Iso ti managatap, kan managpardaya. Anya ti kayat mo asawan? Ti masirib, makaawat iti simple laang abanag. Sana maturog ti Diyos. Mabalin ayamat amaturog ti Diyos. Iso nga rod amakit-kita na, no asino ti mairuruman, kan ti mangiruruman. Nakita ko't nagsarsarita kayo ka ni John itiruar ti campus, friend. Amang ano in forward na kan ni Sam ti imbagam nga in video na. Imawag ni Sam kanya. Imbagaan abalang kanti sa kano. Apay adi ka nagpalawag, friend. No talaga nga ay ayatan nak. Agdamag pa'y kuma, sakbay ahusgaan nak. Sabagay. No awan pa nagtalagnakan ka, kaawatan anak kurang mat ti panagayat na. Daytang arod kat, friend. Nabayagan nga impanat ti sakit tinakam ko. Ngam no agdamagakan ko, ana. Agong at adagos. Ngam rumbangag palawag ka, friend. Kuma, no dumngag. Ngam saan tagong at matadagos. Iso asaan kun apilitan, no di na kayat adanggan. Anya ka di tinapasama kini Sam. Apay akas la makapungtot iti agsarsarita kayo. Jack nga ron maawatan, sir. At dansamot nakita na iti cellphone na. Isumot ang tinagpungtutan na. Nasingit kayo iti tunggal maysa. Di na ka di imbagagan ka? Ibaga na ko maitayan, sir. Ngam hustumot nga adda signal, nga adda karkar namanan iti aglawlaw. Ala, agridam tayo nga ruden. Amangan no adda manen umar-arubayan dita akalaban. Sige nga rod, sir. Mapanak iti banda, ako na mapapanak. Okay. Imbagi jay ta makitam no adda sumunga da kabusor. Di da ka basta makita jay.
ta nagdadakkel ti bato apag lingadam. Kunak no awan kayo, nana. Apay, adda ka di ibagam. Ay, nagalas ket ti panagsungsungbat ni Jenny. Ay, masuro na kiti dayjay a babae. Imot! Sigala ko man tinagbalin a manugang ko. Uray iso ti ingkalay sa ni Sam, takukwak mo ti puso ti anak yun, nana. Mabalin ka di nga awagan na kon iti nanang. Ngamin, at damod gayam nagkinaawatan niyo iti anak ko. Nanang, kinapod noon ha. Nagdun na kami iti apartment iti asidag ti kampuda. Sakbay nga imalis da iti Mindanao. Kastagayam. Isumat lagayam asaanan ng agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate lang ti talgad ni Jenny. Ngam, kukwak ti puso kanrik na ni Sam. Kan, kukwam tupay ti kwartana. Awan para ka ni Jenny nga imot. Bro, itatadda tayo dito'y kampo. Anya ka di tinagpungtutam, idi adda tayo di bantay. Ipakitak ti in-forward da kanyak a video. Kita akman, bro. Ay na, bro. Di mo ka di makita ti ubing ang nagbalasiw. Isu akilaat ang nagtreno ti motor. Kalaat mo't nga marakop ti asawam. At dalakit di relasyon da iti dayta lalaki. Apay nga rod anak angkas iti motor na. Saan samot tan anayin kalintigan dayta, bro? Kusgam adagos at di mo pa'y matnapanaknakan. No awan ti apoy. Awan mat ti asok, bro. Numaminsan, depende iti pasamak, bro. Saan mo nga isakit ti asawak, bro? Bro, awan ka di pa nagayat mo iti asawam? Taapay akaguram. Hello, Lakay. Kumusta kan dita? Nakaawag ka mat? Naira na nga da signal dito'y ayan mi ita. Ginundawaya ko na ating mawag. Natalgad kayo kadidita, Lakay? Awan bakad. Awan pa'y mo tinakita mi akabusor. No adda makita dagiti kakadwa mi iti asidag. Agkunay kamin. Madamag ko man gayam. Asino ka diti mang padpadakas ka ni Jenny? Imawag ni Sam ka ni Jenny apirmi nga unget na. Iso nga inulit ko akinita ti cellphone na. Nakita ka. Ngayon forward ni Joan. Agpaiso pay laang ti kunak-an ni Joan ti mang parpardaya ka ni Jenny. Diyak mo't lamamati. Tamamutan ni Jenny. Saan nga isutay klase ti babae nga gayayam iti apoy. Masyanak pa yan kini Jenny dito eh. Saan pa'y gaya mapapawitan ni Sam? Anya? Kat no pasaray kadwak, numapan kami iti remittance center. Kasta ka di? Imawag ni James kanyak idirabi. Naibaga na pasaray agkadwada kanu kanila kay mo amapan agpawit iti remittance center. Nalabit nga dapaw-pawitan na sa bali. Amangan no ni nanang na. Naku napay ni James. Ani kanu Joan tinakita na nga akin account iti nangi forward iti video. Kunakon kat. Masigurado ka nagsinubyan dagiti dwa. Dakas day jay a Joan. Amuna nga da pamilya jay tao tutupan naman. Si Bibiak pay laang gamaddan iti impyerno ti kararwana no saan nagbalbaliw. Apay nga tangad da kasta klasin ti babae. Agawan na ti saan arumbang apara kadakwada. Ikarkararag ko asapay ko matagnakam dan ngagpadpada. Ngamawanan ti panagayat ko kanisam. Gapo iti naramid na. Kan hinusgaan da ka nga awan mat ti madi nga aramid mo. Amom adyak maramid ti pagpabasol da, friend. Didak ko maipadpada kadakwada. Naalatan ti impawit ni Sam, nanang. Inakagpasyal, kan mapanakag-shopping. Da kayo ngay. Inak mo ti ayan ti agururay a classmates ko,
Classmates? Agad-adal kayo ka dinanang? Classmate ko iti tong its. Kunak noan niya itayan a classmates ako nayo. Tong its matgayang. Wan, tapno saan amadlaw asukal, terarabidan mi ijay. Nalaing kayo, nanang. Iso nga agbagay ta. No data ti agkatugangan. Kaslakas jay latan, nanang. Agkatugangan tan. Wan tadata ti agkamarmares. Saan aday di ajay ni? Nagkasarda nga agpaiso, ngam anya ti Serbina ngay da di nagkasaranda. Ngarud Kas naawan mat na sabat mo, Jenny. Maestra ka pa'y mat ngarod. Agdardarasak namin ama pan iti pagadalan. Pasensya kan, ngam awan panawan ko kadagiti awan ka is-iskan na tao. Maladaw akon. Pagparangam, nga awan ka is-is ka? Gaputa maestra ka? Apay ngarod ako kwak pa'y laang ti puso ni Sam. O, asino ita? Ti awan ka is-is ka na? Agsipod tadi ka makakita iti kabukbukudam. Makisaw-saw-saw ka iti saan mo aduyog. Siyak ti sigod, akayan ayat na. Saan ko nga inagaw ni Sam? Tanagwin na swas kayon, sakbay asimre kak iti biyag na. Di ka di makasarak iti kabukbukudam? Iso asinubliam tinalpas mo nga imbelang? Di takan. Uray anya pa'y tar aramidam, Jenny. Kukwa ko ni Sam. Anya ka diti pagpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka kadi iti video? Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaulam ti pamilya ti akin pamilya. Awan laka din ti sabali. Anya ka diti pagpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka iti i-video? Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaulam pa'y ti pamilya ti akin pamilya. Awan la ti sabalen? Anya ka din ti sasawam, Saan kan nga gindide? Saan kami akay pas nga idikalman, tapno saan kami amakaangot iti tinaltal abaraniw ako nada? Jak amot isasawam. Pumanawak man langan. Che! Uray kalubam tinabangsit. Sumngaw kat sumngaw tulata. Madlaw nagsangsangit kan naliday kagayam. Nagkita kami ka ni Joan di Tarwarte Campus. Nakitak mat. Jak nalapdan a pinangagan iti sao. Uray siya, friend. Pinangagak mat. Sakon to tinalikudan. Bareng ano mang rik na. No, adarik na. Kastansa dagiti kabit. Isuda pa'y tinatangsit. Siyak di tao asan amang idaldal iti bagina. No dida kun kaya. Panangloko ti aramid na. Sikapay lang ti addaan karbengan ka ni Sam. No isupay lang ti ayatan na. Awan mabalin ko. Ngam agteksak ka ni Sam. Ibagak nga awan ti madi nga aramid ko. No basaan na. Nasayaan. Ngam no saan. Adakan kwanan data. No di nakakayat adanggan. Mayat nga agpaiso no text mo. Basaan namat siguro. Damot text ti danga. Basaak man niya ti bagbagana. Sapay kuma tan salon at ka. Tapno mabasam daytoy ipalawag ko ken ka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalin ko. Nabayagan nga impanak ti sakit tinakam ko, iti aramid mo. Ngamkid dawak adi mo ipulagid kanyak ti basol, asika ti mga aramid. No nakiangka sakman kini Sir Darwin, awan mali siya na dayjay. Ti panang baybayam kada kami,
adi nakampay ipawitan iti sweldom, addakan kadaytan. Ulitak, awan ti madi nga aramid ko, ammo ti Diyos dayta. Sapay kuma, tapakawanen ti Diyos ti agar aramid iti dakas. Bro, apay akas ladda pa kariribukam. Awan da ito, bro. At dala pang panunutak. Aman, mabalin amaamuan. Mamati ka di iti video iti cellphone ko, bro. Kita manalaing, bro. Agayat kan ka tinangi forward. Kayan ayat mo di. Ang insukat na ka. Ita, isupay lang ti patsyam? Isupay lang tayo ayatek, bro. Anya ka di ti addakan ko na ngawan ka ni Jenny, bro. Di mo ka di makita nga uray masaksaktan jay tao. Saan nga agtagtagari? Mariribukan at, bro. Saan ko nga muna niya tipod no? Ape adi ka agdamag kadagiti kakadwan aman nursuro. Sigurado lakit di akaluban dati aramid da. Takatrabahuan da lakit nga rodida. Awan ti makaluban adakas nga aramid, bro. Di damot siguro kaluban, no adda makita da amading aramid na. Nabayag asan ang nagawawid ni Daddy. Apay ka di, Mami. Mabayag da ijay Mindanao, anak. Saan ka di nga dagubat ang mapaspasamak ijay? Adda, ngam saan nga amin apasat ti Mindanao. Adda dagiti pasat nga atakaran dagiti rebelde. No sa dino ti ayan ti rebelde, ijay mo ti papanan dagiti soldado. Kasanon? Numalibat ida ti rebelde, Mami. Isungarod nga aduda, adda parawanawan, adda largabistada, tapno makita da iti adayo, no adda umay akabusor. Kastagayam, Mami. Sapay kumata saan ang maisagmak ni Daddy. Naabakak mo't idikalman. Ay, awan kat nga rod kwartak itan. Uray siyak mat, nanang. Ngamin, adda ginatang ko anapintas abag kan sapatos. Addan tumanan ipaw it ni Sam inton umay abulan. Wan ananang, agpaw itumanan. O sige ha, tainak pa'y mat ije balay mi, nanang. Kaano ka kadimanan nga umay? Umayak tulat ta, bastawan papanak. Agkuyog tantumanan amapan mangala iti ipaw iti anak ko. Wan ananang, dagasan kanto. O sige ha, inak ngarudan. Saan arumbang nga itad ko kankwa na pinabati ang kwartak? Naglalaingan na ngay day tabak. Diyak mo't nakita ni Joan iti Ruarte Campus gayam. Awan siguro tanagbaligi anang pardaya kanya. Pasaray mapan kanumat ni Joan iti balay ti ina ni Sam. Nadamag kumat dayta, friend. Bayam, isuda mat ti agbagay. Adapay na kay baga kanyak, ngagkuy-kuyog da amapan iti remittance center. Sana bale, in-text ko ni Sam. No patsanak, agyamanak. Ngam no ni Joan ti patsan na, awan mabalin ko. Saan nga tan amalawlawagan ti susik yung agasawa? Kaslasan ko matan atarigagayan, friend. Nalpasak un anasaktan. Saan nga ta amailiw iti anak mo? Uray mailiw, no saan mat akailiw ni Lenny ti amana. Saan nga ta ngagsublikan ka? Diyak mo nagsubli pa iti panagayat ko iti asawak. Sinaktan na. Iso anak po na san ti panagayat ko kankwana. Gapu ka dagita rebelde. Saan tayo ang makaawid iti babalay tayo? Mailiwak pa ikit din iti pamilyak, sir. Makaawid tayo lang, no awanan ti rebelde dito ti arihyon. Anyang namin ti ilablaban dagita rebelde. Manglilibagda. Kaya't da tagikwaan ti daga masakupan da ito'y alugar. Ngam saan mat nga ipalubos ti turay. Naglalay nga dagita rebelde. Di damit kukwa. Medyo nabayagan tayo dito sir.
Amang padpadaan iti kalaban. Dito'y paymat nga rod kabambantayan ti sakupan da. Irurumenda pa'y dagiti umili. Alaen da dagiti produkto da. Sabali mo't aklase ti pagbibenda. No kumangamin sumukudan. Nagmayat kat kuma. Budno da kunam. Awan mapasamak arinupak no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Naglugan da iti tricycle. Asino adwa, friend? Da Joan kantiin na ni Sam. Amang ano nagtinulungan da ka pinardaya, iso agim muraken ka ni Sam. Mabali na kasta. Tada nga ming gundaway idi, adumaw dawat ni nanang iti kwarta. Kunana para manak kanumot iti sweldo ti anak na. Inikam ka ni? Saan nakamot apaw-pawitan ni Sam? Da itatimbaga, ngam pimanaw at tumanabutob. Kunak nga ikaktunog sweldoak. Apay ko mga ikam, di nakantupay maikkan ti anak na. Si kantukit din ti mangtad kwa na. Kumamot no saan asugado? Ne, si kamat ti masabat ko na. Nagapuam ka din. Nangabak kan samat iti sugal tamayat ti isam mo. Aywan, maestra. Swerte kita nga daw. Ada nga rudan maitad mo ija apukom ani Lenny no kasta nana. Ay, pagpuunak pa da ito, maestra. Inton dakdakkel taon, isang taon ti panangtad ko. Naggapo siguro itinasingpat a soldado nga anak mo ti pinagpuunam, nana. Anya kumapag ngay. Awan sa bali a paggapuan ti kwartak, no di isulaan. Ibaglakit din ata kanayon nakapawitan ti anak ko. Kasta ka di, nana? Imbagta nakapasyar ka dito ibalay, friend. Nasabat ko ti katugangan. Naigalis ti dila na. Di na mo nga agayem ta. Imbaga na abinulan ka nung agpaw-paw it ni Sam. Kunakon kat. No day ta ti pagragsakan da. Bayam, friend? Sorry, friend. Saan ko lako man nga imbaga? Tapno saan ka amasaim? Agyaman nakit di kan ka taindanon mo amin kanya. Amin amadamdamag mo. Masyanak ngamin kan ka, friend. Nasingpat ka ngam irororomanda ka. Mas dawak mo iti asawak. Namatila at dagos iti panang pardaya da kanyak. No siyak nga tati pakapasamakan ti kasta. Diyak laamon, friend. Masapol anatib karak para iti anak ko. No ngamin paikulbuak, kaasimot ti anak ko. Bilibak iti kinatibker mo, friend. Bro, naamiris mo ka din. Asan arumbang aguraam ti asawam? Mariribo ka nakpailain, bro. Ngem ni Joan pailain ti ipitpitik ti pusok. Apay nga rod ngayong kalaysam ni Jenny. No saan mo akap-kap naghan? Kunak kami no saan kami ngagkita idiki ni Joan. No sa balila babae, amang ano indarumdakan. Ay na, hindi mo ikan gayam iti abasto ti aginam. Di mat kabit mo, ti pangpangtadam iti kwartam. Uray ni nanang ko. Imbaga na balangkantis ni Jenny. Amom ka di. Kanayon kanu amapan makisugal ti inam. Imbagak mat iding ay sardengnan. Ibalakad ko kan ka. Adamagam iti anak mo, nuik ikan ni nanang mo iti kwartana. Hello? Asino ka di daytoy? Sakda ito'y anak. Kumusta kan? Daddy! Nasaya atakmat. Ngam ni mami, kanayon analiday. Adda pa'y dyan makitak ngagsangsangit. Kaya't ko amaamuan, no manutit-itit kan ni Lola makwartam, anak. Kwarta? Ni, Daddy, dinakmat ikikan ni Lola iti kwarta? Ngam, kunati kaadalak, akanayon kanu amapan iti sugalan. Agpaiso ka, di adi na kaikikan ni Lolam iti kwartam? Nilaang matmami ti mangmangtad iti kwarta, Daddy. Isulaang ti mangipatpatag kanyak. Sana po nun ta anak. Patpatgin kamet. Kasta ka di? Jakmat ngamin marik na, Daddy.
Di ka pa'y agawid ditoy. Saan kami ngamin na basta makaawid, anak? At da kami ngamin dito Mindanao. Ay, kasta ka di, Daddy. Agan-anad ka nga rod dita. Mami, inawagan na kitay ni Daddy. Anya timbaga na, anak? Dinamag na, numanutit-itid ni Lola kanyak akwarta. Anya nga tinsumbat mo? Imbagak asikala ang timangmangtad iti kwartak, Mami. Ang mga no in-text ni Imelda iti asawa na. Kat imbagamot ti asawa na ka ni Dadim. Adi na kaikikan. Kasta nga ta, Mami? Wan anak. Kan, ang mga no ipawpaw it ni Dadim kan ni nanang na. Wan no kan ni Joan ti kwarta para kumakadata. Mami, jak maawatan. Apay asaan asika ti pangipawitan na iti kwarta. Talaga adi mo pa'y maawatan ti amin ita, anak ko. Hello, anak. Nagpawit ka kadimanan. Mano ka ditititid mo kinilay ni nanang? Ha? Kwa. Kakumaide. Kuna na nga adda ka no kwarta na. Di na siguro kaya ti itid ko. Mano abulan na nagpawpaw-itak, nanang. Apay adiyo man la inikan ti anak ko. Ay na, madino ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na, anila ang mami na ti mga patpatagkan ko, ana. Mano ka din ti impaapak iti sugal, nanang. Ay, kwa, sa anak mo't kat nga agsugsugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Madeno kanayon nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na anilaan ka no mami na ti mga ipatpatagkan ko, ana. Mano ka din ti impaapak iti sugal. Sa anak mo't nga agsugsugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Kanayon kayo kano maabak iti sugal, nanang. Sino tinangidanon kan katapag sasawak? Ora ipungot-pungot ko pa'y Ni ka di Jenny, ha? Imbag tanasamat ka, si ka babae. Apay ka din, nanang. Makapungpungtot kayo, mat. Apay nga indanon mo kun ni Sam nga agsugsugalak. Peste kakit di. Saan ko nga ugali ti mamardaya iti padak a tao, nanang? Apay, kanayon kayo kading agsugal? Apay adamagam. Saan mo matakwarta ti pagsugsugal ko, Awan ti indandanon ko, nanang. Damagan nyo iti anak yo, no asino tinangidanon kankwana. Saan ko nga ugali ti makibiyang, uray parpardayaan dak. Dita kayo. No saan nga iso? Sino nga tati umapal anangidanon? Di naktokat pauitan ti anak ko. Anya nga iti pagpunak nga agsukal no bilang. Anak, idi imawag ni Dadim. Imbagam ka di nga agsugsugal ni Lolam? Wen, Mami, isumat ti imbaga ti kaadalak. Kanayon kanon ni Lola iti sugalan. Nagsabat kami itay. Agong ungat. Dinamag na no siyak tinangidanon ka ni Dadim. Imbagak nga awan ti indanon ko. Imbagam ka di asyak tinangidanon, Mami? Saan, anak? Diyak mo't amo, kagayam tinangidanon ka ni Dadim. Mga noong tanak ni Lola, Mami. Di ka agdanag. Di nang tumaamuan. Malaksid no ibaga ni Dadim. Awagak ni Daddy, taibaga ka din na ibagbaga. Kabutang ko ngamin ni Lola. Hello, Daddy. Imbag ka na kontak ka. Kanayon ngamin asaan ang makontak ti cellphone number mo. Apay ka di, anak? Saan mo ko mga ibagbaga ka ni Lola?
Asyak tinangidanon ang makisugsugal. Taapay. Naungat ngamin ni Lola, Daddy. Di mami, ti pinabasol na anang idanon kan ka. Sige anak, saan ko mat na imbagakan ko ana, asikatin ang idanon kanyag. Di kagdanag. Thank you, Daddy. Ket, kumusta ka matandita? Kastilata, Daddy. Agad adalak ana imbag. Kasta ngamin ti imbaga ni Mami. Sige, Daddy. Maladawak ngaminan. Bye! Di mo't imayan ni Joan dito'y balay. Sapay awan kwartakon. Di mo nagpawit ni Sam. Inakman kit di padasan ti umutang. Taagbayat akto no agpawit ni Sam. Masabat ko ni Maestra Imelda. Oh, Nana. Mayat na ti sa mga bigbigan. Napintas ka ngamin itaabigat, Maestra. Ita ka dila ang abigat na napintasak, Nana? Saan mo't kit di, agpautang ka man kit di iti kwartam, Maestra. Itad kunto inton makapagpaw iti anak ko. Inala na giti eskwela ti kwartak, Nana. Imbayad da iti tuition da. Kastaya. Kanti da dumamat, pinagbayad ko iti loan ko. Sige nga, Rod. Ay, pasensya ka na, Nana. Naranaamat nga minti pa nagbabayad da giti ubing. Nasabat ko itay ti katugangam. Umut-utang mat iti kwarta. Ha? Kat? Pinautangam? Saan, friend? Amok ngamin ang naglaing ngagsugal. Amangan no isugal na ti utangan na. Binukuda na ti impaw-paw it ni Sam. Uray ko ma, no inikkan na mo ti apu ko na. Nagpadaan da nga ginaanak kurang ti panunot da. Nakunlaapan ti panunot nila kay ko. Gapuken ayan. Mapakawan mo nga ta, no agkid daw ken kay ti pamakawan. No napod no lakit, di friend. Tao akla ang amamakawan. Kasano? Kat kunam anapunasan ti panagayat mo iti asawam, friend. Tapno saan ang madadaal ti estado ti pamilya mi. Kapilitan para ken ni Lenny nga anak mi, friend. Agsagana kayo. Ado kanu ti simbang bay ang nagtagi armas iti maysa a barangay. Intayo manan nga rod makigubat no kasta, sir. Kapilitan, tayo sukat nga rod ti trabaho tayo. Nagrigat kat ti kastuyan. Uray ko ma, do kabisado tayo ti kabambantayan dito eh. Iswasaan tayo nga agsisina. Isagana tayo amin na kasapulan tayo ang makigubat. Wan sir, nagrigat. Ado ti awitan tayo. Saan ka no ang makadanon ti luga ni Jay? Magmag na tayo asumangat. Wan nga rod sir. Apo, kaasyan na kami. Ilisin na kam kuma iti kabusor. Kasano nga ilisin na tayo kat mapantayo nga rod iti ayanda? Anak, agriing kan. Maladaw tan iti pagadalan. Mami, pudno ka diti tagtagainap. Diyak amo anak. Ngam kunada, ano iso kano ti pampanunutom sakbay amaturog ka? Ada posibilidad na ama itagtagainap mo. Kastagayam, Mami. Apay, ada ka din natagtagainap mo? Natagtagainap ko ni Daddy. Agbababay mat. Adda kampay idit papanan na. Iliw mo la siguro day ta anak. Mala, bumangon ka. Tapno saan ta mala daw iji pagadalan. Sige, Mami. Oh, apay akas na di ka makaid na, friend. Diyak man ang mugayam. Imawag ni James idi parbangon. Mapanda ka naman makigubat. Kasta ka di? Imbes nga agdandanag ka, agkararag tayo ket di. Asapay ko mata mailisi da iti da ita agubat. Italang agdanag akiti kastoy. Sigud mat ano iyawag na ang mapanda makirangat. Saan mat akastoy tiriknak? Pagkalmaam tariknam, friend.
Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ngamdakkel ti maitulong ti kararag. Sige man, Fred. Mapanak di talamisan ko. Ipasnag ko ti dumawat iti panarabay ti apo. Nasaysaya at pay. Ngam ti kasta nga agdandanag ka, friend. At datayon dito yung ato kakadwa. Yes, sir. At da sumungad iti baba. Aduda. Isong aglingid kayo anaimbag. Yes, sir. Murayan nyo ti mandar ko. Wen commander. Aduda nga agpaiso. Saan tayo nga agpadlaw? Di daan mo nga datayo ditoy. Apaman ang makasidagda. Tirain tayo idan. Urayan nyo laing ti signal ko. Wen, commander. Yes, sir. Adayta, umas asidagdan. Agar arudok da. Ngam di daan mo nga datayo dito yung ato. Ala, agsaga na kayo. Men! Fire! Ha! At tamanin sa bali ag grupo nga gapo iti sikigan. Aduda! Ha! Pati iti nga to, commander. At dadapay. Umalis tayo iti naglingatan. Suportaran dak, taumunak iti day japaset. Iti ayan ti dakkel abato. Sumaruno kayo, met. Sige, sir. Numakadanon kay Jay. Sumaruno kami, met. Apay nga tagagkabakabak. At daawag ni Sam itay parbangon, nanang. Mapandakan no makigubat iti kabambantayan iti Mindanao. Ay, isumat lagayam nga agkabakabak. Gubat man gayaman. Nalaing mat ni Sam, nanang. Amo na ti aramiden na. At daayalin na ingan no bala ti pagsasaritaan. Dayta nga minti ko, nana. Idiimbag ak nga agan-anad, nanang. Iti kabayag na kasoldado. Italaang amadanhagan akiti kastoy. Ita ka dilaang asumabak da iti Mindanao, nanang. Napnapandamat iti, ngam iti kanosulo. Isabalin samot ita. Mindanao kanumot ti ayan da ita, nanang. Dagitan tumot a rebelde. Ay, no kasta, saan man nga ruden ang makapagpawi iti anak ko, no addadamanan iti gubatan. Anak, apay analiday ka? Mami, apay asaan ko ang maawagan ni Daddy? Imbaga ni Imelda na pandakano nakigubat anak. Iti kano kabambantayan. Amang ano awan ti signal ijay. Isumat lagayam ajak maawagan. Saan ka nga agdanag? Awagam to intun adda signal da. No madama ti rinupak, saan da amasango ti cellphone da. Awagak tungarod intun rabi, Mami. Wan anak. Mala, ingkapay makiayayam ka dagiti padam nga ubing di tarwar. Nalpas mon samot lang ti homework mo. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Jack impadpadlaw iti anak ko. Amadandanagan akmat. Sapay ko ma. Tawan ti dakas ang mapasamak kadasam. Nanang, Jack matin maawagan ni Sam. Madama pa'y nga tatirangot da. Nagbayagan arangat. Kasanuda nga tan iti pagrangrangetan da. Pagdaksan ti soldado. Mabalin la kumasaanan nga soldado. Ngam no awan soldado. Kasano ti pagilyan tayo? Ayun, mo't kit di Isuda ti mangsalwad kadagiti umili kontra kadagiti kabuso or... Padasak akontaken manen, bareng makontak kun. Awang gayam, adda kadwa ni Sam a soldado at taga ditoy. Inak man kit di agdamag no nagkuyog da ijay gubatan. Nakaumay ka mat, nana. Ada ka di ibagam? Adda ka di awag nila kay bukan ka, no nalpasan ti rangot da kadagiti rebilday. Ay, awan pa'y mat nga rod, nana. Amangan mo awan ti signal ijayan da. Ay, makapadanag ti kastoy. Apay nga aggapo pa'y dito iluson a soldados ti mapan makirangot ijay nagadayaw. Ado siguro ti soldados dito ay ngam ijay, nana. Kapilitan mapaya banda no kurang ti soldados ijay. Padamagan na kuma,
Noan niya man tiyawag kan kanila kay mo. Wala na. Di na kay kadi pinadamagan, sakbayan na pan gubatan? Imawag kan ni Joanne. Anya? Saan kadi? Ani ko ma Jenny, akasamiento na, tinawagan na? Jackman amaw. Delikado tayong sabro. Nagadot ti kalaban. Huwag nga rod, bro. Kumlab ta pala dito eh. No delikado lata. Masapul nga agkamang ta iti karayan iti asidaga. Tumpak tayo iti danom. Kasanon mo at damot lang kabusor ijay, bro. Agridam ta, bro. Agpaklib talaan. Tumakder talaangan. No natalgad-tan. Agtarayak amapan iti dayja banda. Pare, saan pa laan? Saan pa yan natalgad? Saan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan, ti kabit. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agbati ka dito eh. Agtarayak amapan iti dayja banda. Saan pare? Saan pa yan natalgad? Saan? Iji abanda ti ayan tinang paltog. Dayayin. Natamaan ti awan ng bain. Inakiguyod ni Sam. Kat mapangkam itinalingad. Sam, iguyod ka itinalingad. Nakita na kasiguro ni Commander nga da iti asadaga. Umawag iti rescue. Agyaman na. Grabe ti tamak, pare. Sige, tarapatan taday tasugat mo. Makitak dito'y nga tasugat ni Sam. Katarapatan ni James. Umawag akadagos iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. At danapaltugan nakadwak. Copy. Loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, adu tinagsayasay adara ni Sam. Adan umay a helicopter. Masapul ama airlift adagos. No awitan nga isalog, marigatan tayo. Taadayo. Agkapsutan, sir. Amangan kidi no maibusan iti dara, no di pa'y makadanon iti ospital. Yawag mo iti asawa na. Tapno saan ang makigtot, no anyaman ti mapasamakin ko na. Yes, sir. Yawag ko ni Jenny. Agayam da ka ni misis ko. Sige. Ibagam anasugatan ti asawa na. Yes, sir. Hello? Sino da ito'y? Hello, Jenny. Ni James da ito'y. Ngamsaan ka kumamakmaklaat? Ha? Apay, anya tinapasamak? Adda kami pailang iti bantay. Ururayan mi ti rescue. Napaltugan ti asawam. Anya? Inyawag mo ka din iti kabit na? Kabit? Awan karbangan ti kabit na amangan mo. Sika ti addaan karbangan. Kat, kumusta itan ti asawak? Ipan mi pailang iti ospital. Ururayan mi ti helicopter amang rescue. Sige, tayo nakipakaamo ka ni nanang na. Itaban pa'y babae. Anya ti mayam ditoy, ha? Nanang, napaltugan ni Sam. Dahil ti mayak ditoy. Inyawag da kanyak. Apay asaan na siya tinawagan da? Katsyak ti ayatan ni Sam. Pasensyakan. Ngam saan ati kabit ti awagan da? No adda ka kastoy apasamak. Kabit kalaeng. Ditakan. Ay, kasano nga ta ti anak ko? Ay, makapagpawit nga ta. Nasakit na ito'y nanang. Ni Jenny tinawagan da. Saan ka ta siya? Awan ka di ti serbik. Nalabit ka agpaiso ti kunana. Akabit ka nga men. Nagalas adenggan ti balikas akabit. Kas lagraraman. Unan niya. Agraraman ka kade? Sa anak agraraman nanang. Gaputagin inayat kami kinisam. Agdatayon iti helicopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuting ni Sam. Padasa makasalita no makasaupay. Bro, dandani tayo iti ospital. Pakiredam ti pakinakam mo.
Kabaalam dayta. Itudtudo na ti cellphone mo. Kaya't na siguro akasarita ti pamilya na. Mabitlaan. Tawagan ta ni bagat mo. Ato iti cellphone, bro. Agsao kalatan. Kasaritam ni bagat mo. Hello? James, Ororayak ti awag mo. Kumusta ti asawak? Hello? Bakit? Sorry. Kadagiti madi. Ngayon nararamit ko. Sam? Kumusta kan? Kakapsot ako na. Kumusta ni Lenny? Aday di pagadalan da. Aginanakan, tapnasan ka marigatan. Agawid akto. Bakit? Urayan dak. Sige, ida pa mo ti cellphone. Tapnasan ka marigatan. Inibatan ng ti cellphone. Bro! Agring ka! Saan ka kumapay? Bro! Apa yan? Awanan, Commander. Awanan ti pulso na. Saanan ang makadanon iti ospital? Imbag ta nakasauna pa iti asawa na. Bayan awanan iti angas. Piman mat ti kadwata. Ngam pimusay kas banwar. Tanatay iti gubatan. Dahito iti pagrigatan ti may sa soldado. Dahita ti sinapataan tayo apagrebengan. Timang salwad iti seguridad ti umili. Uwan nga, Roger. Nga maibwis matibiyag tayo. Mayawid ijay Luzon ti bangkay ti kadwa tayo. Siya kunti may sa amang escort iti bangkay, sir. Adu tayo amang kadwa ken kuana. Aging kay ijay balayda. No kayat ni bakit na ti sumabat ijay airport. At da military truck amang alaken kuana ijay balayda. Urayon tayo ijay airport. Adda ka din ng kontak itilugan. Kanti asawa na sumabat, sir. Adan. Na-coordinate ko niti nga to. Napandan iti address ti asawa na. Sukunin da. Kat sumabat da ijay airport. Agkikita tayon ton ijay. Lola, anda military ano pa ni Jabalay? Sinukunda ni Mami. Adda ka di basol ni Mabim? Iso asinukon ti militar. Sigurado nga dabasol na. Apay asinukunda ngay. Sabaten da kano ti bangkay ni Daddy ija airport. Anya? Anya? Natay ti anak ko. Apay ani Jenny lang ti inayabandangay. Uray ko masyak agraman ni Joanne. Kasya matimbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola. Intay dya balay. Tawarayan tayo dyan da, Mami. Kasanuang ngay nanang. Joanne, kaya't mo ti umay ijay balay. Dito'y kumaan ipangyawidan dakin ni Sam. Imbaga dagiti militar ngay maidya balay. Ngay kano balay miti pagpalanda ka ni Daddy. Sir, inasitgan ka. Insang patyugaya man ti bangkay kay ayatan. Nga maapay adida kinikan iti importansya. Ni mat Jenny tinangyawid iti bangkay. Asino ka? Tiligal nga asawa ti addaan iti karbangan. Kasanua, kadda kami ti agin inayan. Uray agin inayat kayo. No saan mat asika tiligal nga asawa na. Awan ti karbangam. Sir. Agyaman ka kitdi. Tasaan ang nagdarong ti asawa ni Sam. Masapol nga ibingayan nak ni Jenny iti benepisyo. Kan pension amaawat na. Ibagak day ta inton mapanak manen ijay lamayan. Imayak labas si trumidap. Permiti po uyat ko. Masapol nga ipasigod jo kin ni Jenny nanang.
nga addabi nga ita iti maawat na akwarta. Ay rumbang lahang. Anak ko ti Pimusay. Asawa na laang ni Jenny. Ken siyak ti ay ayaten na. Saan aday jay a babae? Masapul nga addabi ngay ko iti binipisyo ang maawat na. Umay kakit din numapanak iji balayda. Iparupam asika ti ay ayatan ti anak ko. Sige nanang, kumuyugak inton bigat. Sana bale, tabas si ti tao ang makipagladingit no kasta abigbigat. Wad na, agkuyog ta amapan inton bigat. Tulungan nak amang ibaga iti dayta. Anyan dayta na pasama, Sam darling. Apay pinanawan na kami kininanay. Kasano kami anak ko? Bukodan lakit di amin ni Jenny. Ti benepisyo ang maawat na. No ti benepisyo ti makagapuno apay nga imay kayo dito balay ko. Itad kunto kada kayo no sumangpet ti kwarta. Anya, itad mo kada kami? Dahito ti makagapuno apay a pinardayadak. Kat namati mo ti asawak. Ngam amuyo ka di no anya tinapasamak sakbay anak uyos ti angas na. Anya ti rumbang amaamuan mi. Ingkarigatan na timawag kanyak. Nagsorry sakbay anagsat ti angas na. Anya, hinawagan na ka? Wan, uray damagan nyo ka ni James. Cellphone pa'y ni James ti inaramat na nga imawag. Kunak no ni James ti umawawag. Ngam ni Sammat gayan. Agpaiso ka dito ibagbagam. Kas itinakunakon. Damagan nyo ni James. Iso ti makapanagnak iti amin. No ti kalkali kaguman nyo, ket ti benepisyo ang maalak. Sige, itad ko kada kayo, tapnumapnak kayo. Kasjay man gayam. Kunak no saan mo amay sawang ti imbagam kadagiti dua. Rimwarda, gapu iti kasjay nga imbagam. Napunwan akong kadakwada adwa. Dinadaal da ti relasyon mi ti asawak. Inawagan na kapay gayam, sakbay anauyos ti biyag na. Uwan, iso at imurada. Tamok nga importante ak gayam, kas asawa na. Iso asikat ti inawagan na, sakbay anatay. Sikat ti pamilya na. Inton bigatan ti panakaitulod ni Sam iti maudi apakaidulinan na. Barang no agbaliw ti panakilangan dagiti duaken ka. Adda ni Jenny kan dagiti opisyal ti soldado iti asidag ti bangkay. Jak makasidag. Isupay tinangyawatan da iti flag iti nalpastigan salot. Awan apulos ti kay muding at uray aging inayat kami. Naginayat kayo ngagpaiso. Ngam saan asika ti legal nga asawa. Kastay gayam ti kabit. Awan na pulos karbangam na pumusay timbilang mga asawa. Ammom kadi nga idiimbaga ni Jenny nga itad nakadata ti rumbang apara kadakwada nga agila. Kasla na tong patirupak gapo iti bating. Sabagay, oray siyak na nang nabainanak iti husto. Nakaamiri sa kasan arumbang tinaramit na ng dadakil iti relasyon da. Ni Rod, pinardayak mat ni Jenny. Agbabawi ak iti inaramit ko. Oray siya, madigayam ti kabit ako natan. Sikamat ti masabat ko, Jenny. Ingka ka di iji pagadalan. Uwan, papanam ka di. Adamot imat mo adakkel abag. Agap-aplayak amapanmanan iji abroad. Ngam sakbay ang pumanawa. Dumawat ak kumakan ka iti pamakawan. Dumawat ka iti pamakawan? Wan, Jenny. Sapay kumata mapakawan na. Nakaamirisak. Ang madigayam ti maysa akabit. Jakon kaya tagbalin akabit.
Idi kinasaritanak ti asawak, sakbay apimusay. Kaawatan asyak paylaang ti ipatpatag na. Kablaawan ka. Si kapaylaang ti ay ayatan ni Sam. Di nakpay inawagan. Sige. Inakon. Kat pakawanan na. Lipatang kumanti sakit nga impaay ko kan ka. Si papakawanak iti asino man adumawat iti pamakawan. Mamakawan to pa iti Diyos. Siyak tulakit din ti saan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo italawas anapauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan.